بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor ما يقوله عند النوم, seki enn dimoun lir avan li al dormi. Hadith 1462. وعن عائشة رضي الله عنها, raporte par Ummul Mu'minin, Sayyidatuna Aisha رضي الله عنها، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe al lor lili, donk avan li dormi, نفث في يديه, li ti pe soufle dan so de lame. وقرأ بالمعوذات ومسح بهما جسده. E li ti pe lir Al-Muawwidhat. Al-Muawwidhat, kouma mo finn deza explike plizier fwa, nou finn trouv sa term la plizier fwa avan, se bann protektris, savedir bann soura ki proteze. Alor, se قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق e قل أعوذ برب الناس. Donk, li ti pe lir sa bann soura la, li ti pe pas lor so lekor. Donk la, inn mansione, li'nn soufle lor so lame, e Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, li dir ki an-nafath, mo ki'nn servi isi, se نفخ لطيف بلا ريق. Se enn soufle leze, san lakras. Savedir, soufle koumsa. Alor, isi, inn mansione ki li soufle lor so lame, lor so lame koumsa, li soufle. Lerla, li finn mansione ki li lir Al-Muawwidhatan. Donk, li posib ki lord la, li koumsa, li soufle avan. Apre, li lir, apre, li pase. Ou sa, se zahiru riwaya, seki paret literalman, kan nou get li a premier vi dan riwayat la. Me seki nou kapav konpran, pena, dan arab, pa'nn servi thumma. Savedir, sa konzonksion ki'nn servi isi la, se wa, e li pa neseserman vedir enn lord. Sa e sa, li pa neseserman vedir ki sannla la vinn avan lot la la. Si ena enn lord ki spesifie ladan, lerla nou servi bann lezot konzonksion, kouma par exanp, thumma, vedir answit. Donk, li posib osi ki li finn lir, lerla li finn soufle lor so lame, lerla li finn pas lor so lekor. Alor, dan lot riwayat, وفي رواية لهما, ena enn lot riwayat raporte touzour par, setadir, Al-Bukhari wa Muslim, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe al lor lili, sak lanwit, جمع كفيه. Alor, li met so de lame ansam. Kaf vedir, kan nou fer nou lame koumsa, nou fer li vinn enn bol, koumsa. Sa vedir kaf, sa vedir kantite ki nou pran. Par exanp, si mo ena pou pran enn kiksoz avek mo lame, mo ena pou pran enn pwagne delo, ouswa enn pwagne bann manze, lagrin, enn pwagne diri, par exanp. Se sa ki nou apel enn kaf. Donk, li finn fer so lame koumsa, koumadir li pe pran kiksoz, li finn koste li ansam. جمع كفيه, li finn koste so de lame ansam. ثم نفث فيهما فقرأ فيهما. E lerla, li finn lir la, li finn soufle ladan, li finn lir ladan. Ankor enn fwa, sa lord la, soufle, lir, li kapav intersanzab. Alor ki li'nn lir, قل هو الله أحد, e قل أعوذ برب الفلق, وقل أعوذ برب الناس. Apre sa, ثم مسح بهما. Alor nou remarke ki nou lir li dan lord ki li vini dan Koran. Nou kone kan nou aprann, ena fwa bann zanfan aprann, zot aprann Nas avan, apre Falaq, apre قل هو الله أحد. Me isi, dan lord ki li vini dan Koran, se قل هو الله أحد avan, apre Falaq, apre Nas. ثم مسح بهما ما استطاع من جسده. Apre, donk apre, isi ou trouve li mansione ثم, donk answit, kan li fini lir, li fini soufle tou. Lerla li pas sa, li fer masah avek so lame, ما استطاع من جسده, kot so lame ale, li fer masah laba. يبدأ بهما على رأسه. E li koumans avek so latet. Donk, li pas so lame lor so latet avan. ووجهه, lerla li vinn lor so figir. وما أقبل من جسده. E kot so lame kapav arive lor so lekor, li pas so lame. Savedir, kot so lame arive, li posib ki al ziska lor zepol, lor ledo tou. Donk, li pas so lame partou lor so lekor. يفعل ذلك ثلاث مرات. Li fer sa konbien fwa? Li fer sa trwa fwa. Alor la, li posib ki li met so lame koumsa, li lir, li soufle, lerla li pas so lame, enn fwa. Donk, li lir قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, enn fwa, li soufle. Apre sa, li repet sa mem. Li remet so lame, li relir Qul enn fwa, apre li resoufle, apre li repas lor so lekor, li refer sa ankor enn kou, trwaziem fwa, li pas lor so lekor. Sa se enn posibilite. Ouswa enn lot posibilite, se ki li met so lame koumsa, e lerla, li finn lir sa bann soura la, trwa fwa sakenn. قل هو الله أحد، فلق، ناس, apre rekoumanse, قل هو الله أحد، فلق، ناس, apre reparey ankor. Ouswa, قل هو الله أحد trwa fwa, قل أعوذ برب الفلق trwa fwa, e قل أعوذ برب الناس trwa fwa, soufle, lerla pas lor lekor. Donk, li posib ki sa trwa fwa la, se tou kiksoz trwa fwa, ouswa trwa fwa, zis sa soura la ki lir trwa fwa, lerla soufle pas lor lekor enn sel fwa. Donk, tou sa bann posibilite la ena. Alor la, nou rapel valer sa bann soura la, nou rapel sabab nuzul, right? Donk, soura Ikhlas, bann kuffar vini, bann mushrikin vini, vinn dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dekrir to Rab pou nou, e kouma nou kone, nou pa kapav dekrir Allah subhanahu wa ta'ala, ليس كمثله شيء, pena nanye, pena personn ki parey kouma li. Donk, si enn dimoun li pou esey imazinn Allah, zame li pou kapav. Tou seki li kapav imazine, li bizin dir limem ki Allah, li pa koumsa, parski li pa posib pou nou imazinn Allah. Donk, kouma nou kapav dekrir li? Nou kapav explik so bann sifat, Allah Karim, Allah Rahim, Allah Ghafour, me selman kouma li ete, nou pa pou kapav. Alor, la, se le ka de bann moushrik ki zot, zot ena dan bann form, zot bann bondie, zot ranz zot bann bondie an later, an ros, an dibwa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li finn gagn revelasion, قل هو الله أحد, dir Allah li enn sel, الله الصمد, Allah li Samad, savedir li pa depann lor nanye, li pa bizin nanye, e tou depann lor li, tou bizin li. لم يلد, li pa anzand, savedir li pena zanfan, ولم يولد, li pena paran, ولم يكن له كفوا أحد, e pena nanye, pena personn ki parey kouma li, ki konparab a li. Donk, sa soura la, bann oulama explik nou ki li ladan, parski ena tawhid ladan, parski grander ki ena, sa valer ki li ena, sa soura la. Apre, de lezot soura, Al-Falaq, An-Nas, nou deza inn explik sa bien longman, avek explikasion lor sak ayat, me mo rerapel li isi, parski li tro inportan. Sabab nuzul, se kan enn Zwif avek so tifi ti fer travay longanis, travay djinn pou atak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn pran so seve ouswa so labarb ki ti trouv dan so pegn, zot inn atas 11 ne ladan, zot inn met sa anba enn ros, dan enn pwi ki malprop. E lerla, sa finn fer ditor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, Allah finn fer li konn sa informasion la, e lerla, sa de soura la, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, finn revele, 11 ayat, kan nou met toulede ansam, e a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir enn ayat, enn ne ladan li ouver, donk, lerla sa travay la finn kase. Donk sa, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se proteksion iltim sa. Kouma dir, li sifi pou tou bann proteksion, pou tou bann kiksoz ki ti pe lir avan. Donk, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, apel sa Al-Muawwidhatan, se de soura ki proteze. Alor, toulezour ou bizin lir li, plizier, plizier fwa. Gramatin, avan al dormi, apre sak namaz, donk li rekomande pou lir li. Nou lir li, nou montre bann zanfan lir li, nou montre lafami lir li. Donk, la, nou trouve ki avan al dormi, pratik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se lir sa trwa soura la, trwa, trwa fwa, e soufle dan lame, soufle lor lekor. Sa se enn pratik ki fode pa nou neglize, e fode nou montre sa tou bann dimoun, tou bann fami lakaz. Ena fwa nou pou ena enn tandans bliye. Ena fwa nou ena enn tandans, kouma dir, telman nou fatige, telman nou, lapares pran nou. Alor, tousala, nou bizin kapav sirmont li. Parski se Shaitan ki pe vinn fer nou, ki pe vinn anpes nou, premierman, pratik sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e dezieman, gagn proteksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou. Nou fer enn ti travay, nou gagn proteksion. E pa zis ti travay, kantite benefis ki ena ladan, ou ena hadis dir nou ki قل هو الله أحد, li vo enn tier Koran. Donk, nou lir trwa fwa enn tier Koran la, kouma dir nou lir Koran net. E ankor, ena enormeman benefis de sa bann soura la, kan nou met li ansam, nou lir li trwa. E lor la, proteksion ki li ekivo. Nou ti ena enn sapit net lor la, bann verti de bann soura dan Koran, e nou ti get verti de sa bann soura la. Donk, parey koumsa mem, ena Ayatul Kursi, ki fode pa nou manke avan nou al dormi. Iblis limem, li ti donn sa lakle la. Samem enn zarm kont li ki li pa kapav sa. Kan enn dimoun inn lir sa, li pena okenn lanpriz lor li. Ena bann oulama dir nou ki telman li ena pwisans sa ki mem bann vwazin, kan enn dimoun lir sa, mem bann vwazin proteze. Ena 3 fwa 30, ena tasbih Fatimi, kouma nou fek aprann resaman, savedir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 33 fwa, swa 34 fwa Allahu Akbar. Alor sa, li vinn kouma enn proteksion, li vinn kouma enn mwayin pou fasilit nou bann travay e kouma nou trouve kan nou lir li dan bann lezot plas osi, so bann gran, gran benefis ki ena, li pardonn, li permet, savedir li donn dimoun la pardon, mem si so pese li, kouma dir, lekim lor later, lor lamer. Alor, sa bann zafer la, fode zame rate. Se bann routinn, se bann rit, hein, ki toultan, toultan bizin kontign lir, fode zame rate. Alor, mwa, mo rekomann bann dimoun pa alonze. Ena bann azkar ki nou lir kan nou alonze. Demin, inshallah, nou pou gete, nou pou terminn sapit la lor la, bann dwa ki ena, nou lir kan nou alonze. Me la, pa alonze, asize. Kifer, tansion ou alonze, ou al gagn somey, ou pa resi lir. E ou kone Seytan pou travay dir sa ler la. Tansion ou pa resi lir. Alor asize, fer wazou vini, asiz bien, avek konsantrasion. Mem si nou fatige, pa fer nanye, sa dernie 2, 3 minit la, li inportan. Nou lir tou bann zafer ki bizin lir, nou gard li enn routinn la. Si nou pa kone, nou aprann li, nou lir li bien, nou pronons li bien, e lerla nou soufle, e nou montre sa bann zanfan, nou montre sa lafami. Koumsa nou pe propaz sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou fer li reviv. Bann zafer fasil fer sa, hein? Pa bann gran, gran zafer difisil, fasil fer, e anmemtan nou pe asir proteksion, anmemtan nou pe asire ki kan nou pe al dormi, ena Allah so barakat, so rahmat lor nou. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, me res ferm lor sa bann zafer la, donn nou istiqama lor la. Apre ki li finn donn nou sa konesans la, li fer nou aprann li, li fer nou konn li, li fer nou lir li bien kouma li, li kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, li fer nou res ferm lor la, nou avek nou fami, e nou propaz sa. E ki atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou so proteksion, donn nou so benediksion. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.